21-mi Nunatta Qimussersuani Sisimiuni anguniukkatta ingerlanera eqqarsaatigalugu pissangannginnikuuara aatsaat taama angusarissaarataartigisinnaanera pissangatiginikuugakku nammineerlunga. Aallaratta 21-mi tassa pissanganarnikuuvoq. Aamma aallaqqaarama ilimanarpallaanngikkaluarami katinngunnermi anillaattussanngorsinnaanera. Taava kisianni metererpaalunnguit ingerlareerluta paasinarsiartulerami anillaattunik ilaaratarsinnaasugut. Taamaalillunga misilinnikuuara nammineerlunga aamma piumasaqarnerulaarneq qimmimut. Aammalu iluatsippoq anillaallunga aallarnermut. Nuinera puiunngisaannarpara taanna isiginnaartut nunattatigut Narsarsuakkut. Inuit nillerput, aap, nipitoqaat. Puiunngisaannarpara taanna. Aamma taanna misigisaq pikkunarpoq, nueqqaarnittuulli sakkortusigisumik nillerpasimmata isiginnaartut talikka nappaqqaarakkit. Oqaluttuariuminaattarpugut misigissuseq tavia. Kisianni taanna misigerusunnerpaasara, nammineq takorusunnerpaasara isiginnaartut qisuariaataat pissusilersuutaallu. Taakkua uannut puiunaannerpaat ilaanniipput. Ja, Kristian Lundblad, 2021-mi Avannaata Qimussersuaasimasoq pillugu ilanngutassiaq takusaqarfigilaarparput. Maannakkut uninngeqatigaara meeqqat illersuisuat. Stina Berthelsen Sværd. Ja, Stina, tikilluarit. Qujanaq. Tassa MIO-minngaanniit meeqqat Avannaata Qimussersuarartoqarneranut maanga najuukkiartorputit. Qanoq ippa? Pikkunaq, nuanneq, ajoraluartumik tassa meeqqat qimussersuaraa pingasunngormat ingerlanneqarpoq. Angumerinngitsoorparput ippassaq ullaakkut aatsaat tikikkatta. Kisianni qujanartumik pingasunngormat Ulunnguaq Markussen SPS-imi ningiuusoq attavigalugu qujanartumik aaqqissuipallappoq skærmerujussuaq ammoortillugu, Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarnerani tassuunartaatigut malinnaasinnaalluni pikkusussuarluta nilliaqattaarpugut. Tikiukkaangata tamarmik immikkut qiiaammeqattaarluta pisarluta nilliasarluta nuannersuarpoq. Kisianni aamma massakkut maaniilluni, massakkut tassa inersimasut Avannaata Qimussersuaq tassa ingerlanneqarnerani pikkunaq aallartinnera, taava tassa massakkut utaqqiinnarparput tikiunnissaannut. Ja, tassa taamaalillusi perorsaasunngorniat atuarfigisaanni meeqqat Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarnera, aallakaatinneqarnera takusaqarfigisimavarsi. Tassa angallanneq immaqa siullertut eqqaalaarsinnaavarput taannaagami unamminarsimasoq pingasunngormat meeqqat Avannaata Qimussersuarartoqarnerani peqataasinnaannginnersi peqqutaasoq. Assut. Ataasinngormalli Nuumminngaanniit Ilulissani pivugut. Tassa neriulluta ataasinngormalli Qasigiannguani tikissalluta. Kisianni tassa Arktisk Kommando aatsaat sisamanngornermi ilaasinnaalluta tassani qulakkeeramikkit allanik aqqutissarsiukkaluarluta nassaartaraluarluta kisianni sikunera tassa kaanngartarlunilu uternerani tassa aqqutissaaruttarluta ajoraluartumik poortuisarluta piareertarluta aallariartortaraluarluta unitsinneqartariaqarluni uteqqittariaqarluta assut ajornavipput maanga tikinniarneq unamminaq. Taavalu aamma Arktisk Kommando tassa sisamanngornermi ilaasussaallutta tassani ilagivatsigit ikigatta sakkutuut tassa oqarput, sinittarfissarsi, siniffissasi ullaakkorsiuti torfissarsi takutissavakka sumiittut, uagut aperivugut tassani unnuissagatta. Taanna tupannarpoq isumaqarluta ila 2-3 tiimit maanga aqqutissagaatigut naamik tassa aammagooq unnueqqaarluta assaa Qasigiannguit unammineq tikissallugu. Ija. Immaqa tassa meeqqat pillugit maaniipputit. Taavalu meeqqat nuannaartorisaqartarput. Meeqqat aana malunnartorujussuuvoq pingaartikkaat aamma taamannak ineriartornermut tunngatillugu meeqqat Avannaata Qimussersuani peqataanertik pingaartorsiutigisorujussuugaat nuannaartorinninnerat, taavalu soorlu kulturimi kinaassutsitsinni pigisarput. Immaqa meeqqat nuannaartorisaqartarnerat tunngatillugu qanoq pingaaruteqartiginersoq. Qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa uani Avannaata Qimussersuaraa ippassaq meeqqat Avannaata Qimussersuaraani peqataasut sammisaqartitsigatta, pinnguartitsilluta oqaloqatigalugillu pigatta. Nuannersorujussuuvoq meeqqat malunnartumik qanoq pingaartinneraat qimussernerup tungaatigut qanoq isumaqartiginersoq pinngortitarlu aperigaanni ila suna pingaarnerpaajunersoq, suna nuannernerpaajunersoq tassa qimusserneq, silamiinneq, qimmit sungiusarneri, massakkut aamma meeqqat takuneqarsinnaapput iparaatamik sungiusarujoorlutik, pinnguarujoorlutik pillutik. Atii tamarmik ilikkarlugit, taavalu aamma una akisussaaffeqarneq qimmit tungaatigut. Siullerpaamik Avannaata Qimussersuaraani unnukkut qujanartumik meeqqat peqataasut allagartartaarneranni, pokalertaarneranni aamma immikkut siullerpaamik qimminik paarsillaqqinnerpaat toqqaaniarlutik aaqqissuisimapput. Taava paarsilluarnerpaaq akissarsillunilu. Taava kisianni oqaatigivaat aaqqissuisut qimmit uumasut nakorsaat naliliiniarluni assut ajornartissimavai pissutigalugu meeqqat tamarmik peqataasut qimmiitai paarilluagaammata, ajornartissimallugu toqqaassalluni. Taava kisianni soorunami ataatsimik toqqaasariaqarluni. Takutiinnarpaa meeqqat aamma oqaloqatiginerani taanna eqqaaneqarpoq meeqqat qanoq nuannaritigalugu qimmit perorsarneri, aqunneri, sungiusarneri, qanoq attavigissanerlugit, sangutissallugit, sukkatsissallugit, unitsissallugit, pikkunartorujussuuvoq tusaallugit meeqqat taama ilai ukiukitsigisut akisussaaffimmillu qanorlu timersornerup tungaatigut imaluunniit tassa aamma timersornerugami soorunami, taavalu aamma disciplin, ila akisussaaffimmik tigusisinnaaneq, pimoorussillunilu, malunnartorujussuuvoq una qimussernerup tungaatigut akisussaafferujussuaq nuannaartoralugillu, qanoq, nuannarillugillu oqaatigimmassuk. Malunnarpoq aamma nuannaartorunnarpoq Avannaata Qimussersuaq aaqqissuisut aamma meeqqat inissaqartinneqarmata, meeqqat pingaartinneqarmata peqataanissaat immikkut unammisitsinissaat. Pissutigalugu aamma taakkua ingerlatsitseqqittussaammata. Taamaattumik assut qujamasunnaqaaq taamannak aaqqissuisoqarmat. Amerlatsikkiartunngillat ajoraluartumik qimussertartut, taamaattumik eriagisassaavoq una kulturitsinnut isumalerujussuugami, taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq una tapersersorluarneqarnissaa. Tassa qimmeqarneq, una kalaallit qimmia eqqarsaatigalugu, Sisimiuni avannamut taavalu aamma Tunumi qimmeqarpoq. Taava kisianni una kujasinnerusoq nunarput eqqarsaatigalugu, kalaallit qimmianni qimmeqanngillat, taava Nuumminngaanneersutit nalunngilara. Immaqa qimmeqarneq meeqqamut qanoq pingaaruteqartigisoq. Qanoq pingaaruteqartigiva? Qimussernerup tungaatigut tassa qimmit qitiupput, pingaaruteqartorujussuupput, ila massakkut malunnarami amerlatsikkaluttuinnarami snescootererlutik, firehjulerlutik ingerlasalernikut. Taamaattumik qimmit kulturerput ingerlaannassappat, aamma takoreerlugu meeqqat qanoq isumaqartinneraat, pingaartinneraat, qimminik qimussersinnaassallutik, ingerlatitseqqissinnaassallutik, pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq. Qimmit Qimmiittaarukkuttami una qimussertarneq kulturitsinni oqaluttuarisaannanngussaaq tapersersorluarneqanngikkuni. Meeqqat piumapput. Malunnartorujussuarmik massakkut tassa oqarnittut iperaattarlutik sungiusarujoorput, qimmitit sammerujoortarpaat, massakkut maaniinngikkaluarput, kisianni oqaloqatigalugit meeqqat ippassaq qimmit assut eqqartortorujussuaq qanoq ateqarnersut, qanoq utoqqaatiginersut, sorliit qanoq aqutassaanersut, nuannersorujorujussuuvoq oqaloqatigalugit, takusinnaavara qanoq pingaaruteqartiginersut. Tassa ippassaq aamma timersortarfimmi uninngeqatigisara ungasinngitsummi Ville Siegstad taanna aningaasaateqarfeqarpoq. Taava qimussertartunut taamannak tapersersuinini takutittarpaa. Meeqqat Avannaata Qimussersuarartoqarneranut peqataasut, tunissuteqarfigavai. Taava kisianni aamma imannak qimmerinnerpaatut taalluni. Imaat. Meeqqanut qanoq pingaaruteqartigiva taamannak maluginiarneqarneq, taamannak pineqarneq. Tassa qularinngilara kaammattuussaassasoq aamma meeqqanut qanoq pingaaruteqartiginersoq qimminik paarsilluarnissaq, isumaginninnilluarnissaq, meeqqanut malunnarpoq perorsaataavoq aamma akisussaaffimmik tigusisinnaanissaq, uumasoq qanoq iluamik pinnissai, isumaginissai, paarinissai, assut ineriartornerminni iluaqutigalugu immaqa aamma nukkassaatigisarpaat piginnaasaa malunnartumik soorlu akisussaaffimmik tigusisinnaallutik taamannak aamma qanoq tulluusimaarutigerpasittarpaat ineriartuussutigalugu. Ja. Taava illit meeqqat illersuisuatut sulinerit eqqarsaatigalugu maannakkut maani najuunnerit meeqqallu Avannaata Qimussersuarartinneqarneranut, timitalerlugu tikinnera, takunera. Qanoq isumaqartigiva? Isumalerujussuuvoq, tassa tapersersugassaavat una Avannaata Qimussersuaraa aamma Avannaata Qimussersuaa. Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma najuulluni, allatorujussuaq misiginartorujussuuvoq, qanoq, qiiammernarluni, attortinnarluni, pissatsinnarlunilu, tulluusimaarnartorujussuuvoq kalaaliulluni, peqataagaanni soorluluunniit nukissani aallerluni. Taamaattumik kaammattornartorujussuuvoq periarfissaqartilluni peqataanissaq, tapersersuinissaq, aamma malunnarpoq inuit namminneq kajumissutsimmik ikiuutaallutik ingerlammata. Aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, qitiurpasittorujussuuvoq, ikiuuttorparparpassuit maaniipput. Innuttaasut aamma avataaniit tikittut aamma uagut soorunami meeqqat tapersersorusullugit nuannaartoralugillu maanngarpugut. Stina Berthelsen Svärd, meeqqat illersuisuat, MIO-minngaanniit peqataasoq. Qujanaq apersulaarsinnaagakkit, maanga pulaarsinnaagavit. Ja. Maannakkut ilanngutassiaq sukkanniuttut peqataasussat immiunneqarnerat, apersorneqalaarnerat takusaqarfigilaassavarput. Qimakkatsigu. Ittoquteqanngilanga. Ittuugama aamma ningiorteqanngilanga. Naalagaasariaqarama. Ittoquteqanngilanga. Rune Olsen, Sisimiut anguniuffianinngaanneerpunga. Ja. Annassi, Qeqertarsuup anguniuffiani. Saakkoratsiip Qeqertarsuarminngaanniit. Paalu Christensen, Tasiusaminngaanniit. Angutimmarik Thygesen, Saattuninngaanniit. Minik Olsvig Ilulissaninngaanniit. Ole Hamari, Niaqornaarsinnik. Juulleeraq Jeremiassen Aasiaat. Mikkel Jensenimik ateqarpunga. Unami taaneqartarpunga, Saqqaminngaanneerpunga. Nikkulaatsoq. Kaju. Qaamaneq. Qerni. Nattoralik. Nava. Kussak. Kisianni massakkut Saattuniippoq, uanga ittuugallarpunga. Tuutinga Pinniimik ateqarpoq. Ningorutiga Aasianniippoq, Singarneq. Qimakkatsigu. Ittoquteqanngilanga. Ittuugama aamma ningorutiga. Naalagaasariaqarama. Ittoquteqanngilanga qimuttukka arnaannaagama. Taava ningioquteqanngilanga aamma kisianni qimimut toqqaanersaa ningiuattut pisarpara, taanna ateqarpoq Lakita. Iu, Ilili. Iu, Ili. Iu, Iu. Ili, Ili. Iu, Ili. Iu, Ili. Iu, Ili. Iu, Ili. Ja, taanna sukkanniuteqataasut massakkut ingerlaartut ippassaq immiunneqarnerat takusaqarfigilaareerparput. Maannakkut uninngaatigaara Hans Jørgen Lukassen, KNQK allattaanera. Qanoq ippit? Ajunngilanga, aamma aallarnissaata tungaanut pissanganikuuvunga. Uanilu aallarfimmi ikiuutilaariarama aamma taassuma tungaanut pissangaaqataanikuuvunga. Taava kisianni aallareermata aamma soorunami pissanganaq taanna qaangiuppoq, aamma aallalerneri una tussunngunnartorujussuuvoq uanni. Imaat, aatsaannguaq oqaatigineqarpoq siulliup tikinnissaanut immaqa cirka 10 minutsit missaannanngortoq. Tassa qanillilluinnarpoq siulliup tikinnissaanut. So, naatsorsuutigisinnaavara immaqa halv time sinnilaarlugu siulliup tamaanga tikinnissaat. Una aqqutaa aamma aqqutigikkami taavalu maneraannapajaalluni qummukajaajaannguit taava immaqa eqqaassanngikkaanni. Taamaattumik uunga ula massakkut killinnerani halv time sinnilaannguarlugu siulliit immaqa ikuuna nuisinnaapput. Taama ilimagisinnaavara. Ja, tassa GPS atorlugu uanngaanniit malinnaavugut. Massakkut inissisimanerit qanoq ippat? Angutimmi Maajip Thyssen tassa siullertut suli ingerlaarpoq, taava tulliit uku nikerartaqattaalaaramik assiliaq allanngoqattaalaarpoq. Taamaattumik soorlu tikinnissaata tungaanut nalunarpoq qanorpiaq inissittoqarnersut. Uani tikilernerani aatsaat inissinnerit taakku immaqa qulakkeerneqarsinnaapput. Suli tassunga killinnerminni suli qulakkeeruminaattarami aamma qimussit qanoq naatsorsuutigisinnaassusai. Tassa taanna ingerlaarfiat pulaartartut allat ilanngullugit eqqaallattaaripput una, sikukkuinnangajak ingerlanera, maneqqakkuinnangajak ingerlanera. Taamaalilluni uku siulliit nikerartaqattaartut imminnut qaangeqattaallutik una GPS naapertorlugu. Tassa taamaalillutik Kattornannguaq tikittussat nuisussaassapput. Aamma taannartaa pissanganarpoq tikilernermi taamannak inissisimasoqarniarpat. Suu, pissanganartorujussuuvoq taakku tikikkiartulerunik imminnut malinnarsimagunik, siulleq taavalu tulliit ukua taannartaa pissanganarniarpasittorujussuuvoq, kisianni kittoraatilaarsimaguni una siulleq. Taassuma immaqa tikikkiartornermini maanga nuinermini aamma qulakkeereersinnaassavaa, tassami apeqqutaarluinnaqqeqqinnaarpoq. Aamma sukkaniuttartut tamatigut piareersarnerat qanoq sumilu taktikkit taakku ingerlattaarneraat. Taanna aamma apeqqutaasarami. Kisianni tassa misissuaqarfigisaramikku taanna naatsorsuisinnaanertik atorluaqqissaartarami malunnartarpoq. Tassa allattaanertut una inissisimaffii illit sunaanerusarpa? Uani KNQK-mi allattaanertut inissisimavunga soorunalimi suliassaq agguataarniarsarisarpunga sapinngisamik, kisianni uanga aamma akisussaaffiit allat soorlu allattaanertut Akisussaaffilerneqarami taava taakku suliarissavakka. Sapinngisamik pingaartittarparput suliassat agguataarneqarnissaat taakkua. Taava soorlu ulluinnarni aqutsisut massakkut pingasut sisamaalluta maaniikkatta tassani aamma sapinngisamik ataatsimoorpugut arlaatigut suliassat agguataarnerisigut. Taava tassa Avannaata Qimussersuaq aamma KNQK. Taavalu Avannaata Qimussersuani ingerlanneqarfissaani illoqarfiit peqatigiiffii taakkua suleqatigisarpasi. Taava tassani suleqatigiiffissinni immikkooreertarpat suliassasi immaqaluunniit suleqatigiilluinnartarpisi? Aaqqissuussat taakkua pisussaaffitik annertuumik naammassiniartarpaat. Taava uagut KNQK-minngaanniit qulakkeerniartarparput ilumut taakkua Avannaata Qimussersuata aaqqissuunneqarnerani piumasaqaataasut aserorsinnarlugu sukkaniuffissaq ila tamarmi qanoq ippa taava taanna aamma qulakkeerneqataaffigisarparput. Taava uani najoqqutassiorneq soorlu Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnissaanut aaqqissuussat attaveqarfigeqqinnaartarpugut suliassat sumut killinnersut. Taava KNQK-minngaanniit aamma uagut nammineq suliassagut qulakkiigassasuuppat. Taakkua aamma soorlu uagut KNQK-mi suliassagut immikkoorput taava aamma aaqqissuussat suliassat aamma taakkua naammassiniartarpaat. Uagut taakkua aamma qulakkeerneqataaffigisarlutik. Taava illoqarfimmi peqatigiiffiit qanoq pingaaruteqartigisarpat Avannaata Qimussersuani? Pingaaruteqartorujussuupput illoqarfinni peqatigiiffiit, tassa taakkuupput aaqqissuussatut ingerlatsinissaminut akuerineqarnikkut soorlu siunnersuuteqarnertik malillugu. Soorlu Qeqertarsuarmi aappaagu Avannaata Qimussersuit 2027 ingerlanneqartussaavoq. Tassanilu aamma peqatigiiffik akunnaattuliisussaalluni. Soorlu tamakkua qinnuteqaatigineqartarput. Soorlu immikkut nalliuttorsiorneq ila pingaartut taakkua. Taava tassa taanna qinnuteqaatigineqarnikuuvoq KNQK-millu aamma akuerineqarnikuulluni. Taava taassuma massakkut una aaqqissuussaq naammassippat tassa aamma taakkua suliassat aappaagu piareersarlutik aamma ingerlattussanngussuullutik uagullu taakkua tassani aaqqissuussat akisussaaffii suut uagut taakkununnga aamma suleqatigiissutissagut aamma inissisorlunga aallartittussaavagut. Tassa Siumunga pingaaruteqarpoq qulakkeerinnissalluni suullu taakkua imaat ingerlatsinissaminnut pitsaanerusumik aamma naammassinissaanut qulakkeerniartussaagatsigu. Ja. Aatsaannguummat oqarfigitippunga 3 minutsit, immaqa massakkut 2,5 inorlugu siulleq tikingajalerpoq. Pissanganarpoq. Kattornannguaq nuisussaassooq ugguuna. Taanna. Tassunga killinnerani assorujuk ingerlasimappoq. Aammami aqqutigikkami. Taavalu sukkaniuttussat ilaanninngaanniit aamma taamatut oqaatigineqarluni aatsaat taama aqqutigitsisumik sukkaniuttussanngorneq oqaatigalugu. Taamaattumik piffissaq taamatut atorlugu qanoruna. Ingerlaffigisimavaa sukkasuumik. Uani aamma apeqqutaagami tassa nalorninarnikuugami soorunalimi kattuffimmingani aaqqissuusunillu silap pinngortitallu pissusaa taanna uuma aaqqissuussap tikilluinnalerneranut aamma eqqarsarnartorujussuunikuugami taamaattumik taava pinngortitap killilineratigut aamma taanna ingerlaarfiat pisarnermik naannerulaartoq. Yes. Pissanganaq. Tassa Kattornannguaq Eqalunnguit qanittuaranngorsimavaat. Kattornannguaq nuissooq siulleq Avannaata Qimussersuani unammeqataasoq. Massakkullu nuivoq. Pissanganarpoq taanna siullertut eqqaasat. Angutimmarik Thygesen. Massakkut taannaanersoq. Taakku aappaluttumik imaattoqarpoq. Suli siullertut. Tassa ungasinnartut takuneqarsinnaavoq. Aajuna suli Angutimmarik siulliullugu ersippoq uani malinnaaffigisatsinni. Tassa nuingajaleqqissaaq massakkut. Ungasinngitsup nuinissaa ilimanarpoq. Ii. Tassa sineriammiit isiginnaartut. Pissangaqatigatsigit. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnerani siulleq nuereerpoq. Tassa aamma taanna pikkunartuaannartoq. Tikikkiartornerat. Tassa taanna pikkunartuaannarpoq, uanga soorlu aamma nammineq aamma isiginikuuara inuppassuarnut tikikkiartorneq, taanna oqaluttuariuminaattarpoq misigisaq nammineq misiginnagassaavoq. Tikikkiartornermi inuppassuarnut, aamma inuppassuit tikilluaqqissaarnerat taanna soorunalimi aamma misigissutsinut attuisarpoq. Tassa taanna apeqqutigigaangakku taamanna akineqartarpunga. Misigisassaavoq nammineq. Suu, tassa taannarpiaq nammineq misigisassaavoq. Siulliit nuipput. Siulleq nuereernikuuvoq, tulliit soorlu uku imminnut ungasissimanngitsut aamma siullermut. Qasigiarmiut nuannattorsuupput. Angutimmarik Thygesen siulliulluni tikikkiartorpoq maannakkut. Aap, tassa takusinnaavara massakkut maanngaanniit siulliulluni taanna nuisoq. Aamma soorlu kittoraatilaarsimasoq ilamininngaanniit. Pissanganarpoq assorsuaq tulliit ukua qanoq imminnut malinnartigisinnaanerat. Tassa ataata pulaartorinikuuara qanoq ippammita massakkut. Angutimmarik Thygesen Saattuninngaanniit, Uummannap sulluaninngaanniit siulliulluni tikikkiartorpoq. Angutimmarik aatsaat Avannaata Qimussersuanut ilaasoraara. Eqqaamasanni soorlu aappassaartoq eqqaamanerlulaarpara, siullermik Ilulissani 2024 peqataanikuuvoq. Taava siorna eqqaamanngilara taannartaa. Taava ukioq manna aamma anguteqqippoq. Takusinnaasattullu aamma tulliaannga nuereersimavoq, aamma soorlu pingajuat aamma nuereertoq. Tassa Anton Street aamma nunaqqataa. Tuujusutut oqaatigineqarpoq. Taakku kuisisussaat tikilerunik piareersimaqquneqarput aatsaannguaq. Qasigiarmiut nuannattorsuupput. Tassa tikikkiartornerat, assit, inuit, namminneq oqaluttuartussaammata kattorneq oqalunneqqamikkat unikkallaalaassaagut. Umata attortittaqattaalaarniarsiuk illillattaarluta. Avannaata Qimussersua 2020. Aajukua. Ila qanittuarput. Suli. Suli unammipput. Avissaqqalaaraq suli. Ha? Kina itsu? Utsa. Kukkujumagilagut, kukkujumagilagut. Arlaat itsiuvoq. Angutimaalluunniit imaluunniit Antut. Ii, qattarsalaatai. Ii. Ii, ajo qanittuarpoq. Aappaluttut ukioq manna 2026-mi. Itsitsu. Pingajuat ajannaamma. Nummer 1-iulluni tikilerpoq, kinaana? Ii! Avissaaqalaarpat! Avannaata Qimussersua, nummer 1, Saguaq! Ajunaqalaaraguaq! Ilisarisinnaavarput. Ii! En, to, tre, fire, fem, nuannavipput. Nummer 1-iulluni tikilerpoq. Ii, aapaluttumik, annoraalik, kinaana, nummer 1. Angutimmaaq Thygesen, Avannaata Qimussersua ukioq manna 2026. Nummer 1-iulluni tikippoq Angutimmaaq Thygesen. Saattuninngaanneersoq Uummannap ulluanik. Avannaata Qimussersua nummer 1. Angutimmaaq Thygesen pilluarit. Avannaata Qimussersua 2026. Nummer 2-iullunilu tikilerpoq. Aamma aqqutaa tamaat itsiusarlunilu Anton Stræde, Saattuninngaanniit. Ii! Pilluaritsi, tamassi, pilluaquttuaritsi. Ukioq manna Angutimmaaq Thygesen Avannaata Qimussersuanngorpoq. Io! Han er førsteplads, Angutimmaaq Thygesen fra Saattut, Uummannaq Fjorden. Sammen med nummer 2, Anton Stræde fra Saattut, også Uummannaq Fjorden. Tillykke alle sammen. Og velkommen til Qasigiannguit igen. Ja, ja, tassa sungiusarluarnerit. Minginnerit ajugaasarmata, Angutimmaaq Thygesen, Avannaata Qimussersuanngorluni, tikippoq Qasigiannguanut, nummer 2-iulluni Anton Stræde, Saattuninngaanniit aamma Uummannap ulluaninngaanneersoq. Aajuna aamma nummer 3, nummer 3 tikilerpoq. Nummer 3 kinaana? Ilisarisiuk. Nummer 3 tikilerpoq. Ii! Kinaana? Ilisarisiuk. Markus Jensen, Saqqaminngaanniit. Nummer 3. Markus. Start nummer 2. Markus Jensen, saqqummiunneqarpoq. Ii! Pilluarit Markus Jensen. Ii! Avannaani Qimussersuaq nummer 3, Markus Jensen. Aajuna aamma nummer 4, 5, 6, 7, 8. Ii! Pilluaritsi. Nummer 4, Avannaata Qimussersuani, aajuku. Tungujortunik. Nummer 5, Qaqortunik, Ilulissat. Ii! Nummer 4, kinaana? Nummer 4. Avannaata Qimussersuaq, tassa qimussersuarsuupput makku. Anguniullutik illoqarfimminni ingerlaarnikut. Tungujortunik. Paanu Christensen, Upernavik, Tasiusaq. Ii, nummer 5. 4, nummer 4. Nummer 4, Avannaata Qimussersuaq nummer 4, Paanu Christensen. Anguniuffik Upernavik, nunaqarfik Tasiusaq. Paanu Christensen, pilluarit. Kuisissaa. Jonas, aajuna nummer 5-iulluni tikippoq. Jonas Christensen, Ilulissat. Ii, pilluarit Jonas. Ii! Aana pilluarit. Anders Broberg, Saqqaq. Nummer 6. Anders Broberg, Saqqaq, pilluarit. Ii! Nummer 6, nummer 7, aamma aajuna. Nummer 7-lluni tikilerpoq Minik Olsvig Svendsen, Ilulissat. Minik, pilluarit. Minik Svendsen. Ii! Nummer 8-lluni tikilerpoq. Kinaana? 8. 8. Nummer 8-lluni tikilerpoq Uno. Ilaa. Mikkel Jensen. Mikkel Jensen, Uno, pilluarit, nummer 8-lluni tikipputit. Pilluarit. Inorpanaalaarsinnaavutit, inorpanaalaaritsi. Aajuku tulleriiaakkamik, inorpanaalaaritsi. Nummer 9, kinaana? Milan Mathiussen, Ilulissat. Nummer 9, nummer 9, Milan Mathiussen. Ii, aamma taanna Avannaata Qimussersuanikuuvoq Sisimiuni. Ii. Nukarlersaat, sukkaniutut nukarlersaat. Ii. Kiveriarsiuk. Inorpanaalaarsinnaavutit, inorpanaalaarta. Aajuna aamma, nummer 10. Aron Zachariasen, Nuussuaq. Aron Zachariasen. Pilluarit, Aron Zachariasen. Nummer 10, Aron Zachariasen. Qimussersuani. Inorpanaalaarsi. Inorpanaalaarsi. Aajuna aamma kajortoq tikilerpoq. Erneeraq Jeremiassen. Siuanaatsi, hej, tikeraamik tusariaannarsi illuanaarsigit. Illuanaatsi ilummut. Napaassasi iluatualaaqikkumaarput. Erneeraq Jeremiassen. Aasiaat. Nummer 11, ila. Erneeraq Jeremiassen pilluaat. Ii! Ilorpalaalaatsi. Hej, kom, tusariaannarsi. En, to, tre, fire, fem. Ilorpalaalaatsi. Ilorpalaalaatsi. Ilorpalaalaat tulleriiaaginnarami ukua malittuinnaat. Aajuna aappaluttoq siulliulaartoq, kinaana? Nummer 12-iulluni tikilerpoq Svend Petersen, Saattuninngaanniit. Unammippoq kisianni aajuku suli. Aajuku qalittuaarput imminnut. Ilorpaqqilaatsi, ilorpaqqilaatsi. Ilummut, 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 ilummut. Hallo, ilummut. Aajuna nummer 13. Kinaana? 12, 12, 12. Startnummer 15. Svend Pavia Sistad. Nummer start 22. Start 22, tassa Pavia Sistad. Pavia Sistad pilluaat. Kangaatsiaq. 13-iorluni tikippoq. Isak Sistad, Aasiaat. Nummer 14. Isak Sistad, Aasianninngaanneersoq, nummer 10, 14-iulluni tikilerpoq. Ilorpaqaatsi. Isak Sistad pilluaat. Nummer 15. Nummer 15 pilluaatsi. 14. Nummer 14. Aajuna nummer 15-iulluni tikilerpoq Christian Johansen. Kale, Qasigiannguaninngaanneersoq. Christian Johansen, kale pilluaat. Avannaani qimussersuarsui. Tullia aamma ikku ilorpalaarsinnaavusi, qujanassaaqaasi, ilummut, ilummut. Pilluaatsi. Aqqussui maannaanngitsoq atoreerlugu utertut. Nilleqqilaartartut taakkua qammarlugit, kingulliit. Iloqqaarpilaq, iloqqaarpilaq. Ajuk tulleriiginnarpoq aamma. Low battery warning. En, to, tre. Åh, åh, åh. Inorpalaarta. Ilummut, ilummut. Aajuna qorsunik kinaana. Ii! Qorsunik, qorsunik ilumoortilleriinnarput. Qeqertarsuarmiut. Ii! Kinaana Qeqertarsuarmioq. Nummer qassit? Dukteq. Nummer 16-iulluni tikilerpoq, kinaana. Nummer 16. Sanik Mølgaard Broberg, Qeqertarsuaq, nummer 16-iulluni tikippoq. Ii, pilluaat, Sanik. Pilluaat. Nummer 17-iulluni tikilerpoq. Aamma qorsunik kinaana. Nummer 17-iulluni tikippoq Anders Broberg, Qeqertarsuaq. Ii, avannaaneqimuussiarsuaq nummer 17. Napaliaq kivitseqataassooq. Ii, nummer 17. Qimussersuit. Taava Nunuta. Jaa! Pilluaritsi. Nummer 18. Taava tulleriinnarlugu tikilerpoq aamma. Massakkullu nummer 18-iulluni tikilerpoq Miki Carlsen. Anguniuffik Upernavik Nuussuarminngaanneersoq. Miki Carlsen Upernavik, nunaqarfimminngaanniit Nuussuarmiit nummer 18-iulluni tikippoq. Pilluarit Miki Carlsen. Avannaaneqimuussiarsuaq. 2026. Kinaana? Ole Hermann, anguniuffik Kangaatsiaq Niaqornaarsummiit. Ole Vaiva, tikilluarit. Pilluarillu, avannaaneqimuussiarsuakkut. Ii! Uhu! Ole Hermann. Hermann. Soorlu Hermann. Aamma sungiusalaariassaaq kingulliat. Ii! Qujanaq, inorpalaaritsi, ilummulaaq. Tullia aamma uku. Tullia. Nummer 20. Nummer 20-lluni tikilerpoq kinaana. Sakuat Zeeb, Qeqertarsuaq. Nummer 20-lluni tikilerpoq. Qulakkiiliippaa nummer 20-lluni. Ii! Inorpalaarput. Nummer 20-lluni tikilerpoq Sakuat Zeeb, Qeqertarsuaq. Ii! Nummer 20. Inorpalaarput, inorpalaarput. Sakuat Zeeb, pilluarit. Ii! Nummer 21. Aat. Nummer 21-lluni tikilerpoq Ole uppernanngitsoq anguniuffigigatsiaq attumingaanneersoq. Ole uppernanngitsoq tikillugu pilluarillu. Aamma aalajangertoq. Inorpalaalaaritsi. Aajuna nummer 22, Salik Jeremiassen, Aasiaat. Salik Jeremiassen. Pilluarit. Nummer 22, Avannaata Qimussersua. Qiviarsiuk. Qujanaq, qujanaq, ajoraasiaq pissikkassi. Ataqqinartut. Avannaata Qimussersui. Aqqut inaannaanngitsoq, atorlugu Qasigiannguit tikinnikut. Ukioq manna Avannaata Qimussersua. Angutimmarik Thyssen. Saattuninngaanneersoq. Nummer 2-ulluni tikippoq aamma Anton Stritch. Saattut Anton Stritchi Avannaata Qimussersuaanikuuvoq 2022 Qasigiannguani aamma. Generationsskifternerani Angutimmarik Thyssen Avannaata Qimussersuanngorpoq, pilluaqquttooritsi. Aik suli una. Nummer qassit killippugut? Aik 23, 24, 25. 23, 24, 25. Tassa qimussit 26 aallarsaanikuupput. Qamaqalaarniarsigit, ee! Una kina? Nummer 24, aana. Nummer 23-lluni tikilerpoq. Carl Frederik Lerch. Qasigiannguit. Avannaata Qimussersua. Nummer 24, aana. 24. 23. Taava. Aqqalu Brandt, Qasigiannguit, nummer 24-lluni tikilerpoq, Avannaata Qimussersua. Ugalaq, ugalaq, ugalaq. Nummer 25-lluni tikilerpoq Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Olsen, aat. Knudsen. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut, nummer 25-lluni tikippoq, pilluarit, aamma illit. Tassaninnguarput. Qujanarujussuaq, tassa qimussit ataaseq suli utaqqivarput. Nummer 26, ukioq manna. Angutsittoornikuuvoq ingerlaarnermini. Kia tunniutiinnarani killormut saateqqeriarluni malippai. Nummer 26. Tariugut. Imaattoq. Imaattoq. Unnugu immaqa timersortarfimmi nassaanaarutsigut. Ukua aqqummi katagakkat GPS-it katanneqarsimapput mobiilillu. Ajornanngippat avaniit katersisinnaagaluarutsigit. Usiutaa nassaarineqarsinnaanani qanoq qujanaq. Aqqutaa katitiarsimasoq katersiilaarta. Snescootertutut ajornanngippat. Nuanneq. Una nuanneq. Ajoraangat naammassigatsigut. Sumut killippa? Kingulleq sumut killippa? Sumut killippa? Nummer 26 utaqqivarput. Taanna sangutsittoornikuugami aqqutaani. Kia tunniutiinnarnani killormut saalluni. Kaajallaffiup naallugu aamma kaajallappaa. Nummer 26. Nummer 26. Nuka Olsen, Sisimiut. Sangutsittoornikuugami. Ja, tunniutiinnanngilaq, ajukeqaaq. Illariorpoq. Op. Nummer 26. Qujanarujussuaq tapersersuillu isiginnaariarassi. Avanngaanniit Upernavik Kommunianinngaanniit, imaluunniit Upernavik Avannaata Kommunianiit, Nuussuarmiit, Kujammut, Sisimiut, Qeqqata Kommunia. Kommune Qeqertalik. Iluatseqaarput. KNR-ikkut isiginnaartillugit nunatta sineriassuaninngaanneersut. Aallakaatitassiornermi iluatsittumi uani immikkut qujaffigisinnaavarput Anders Berthelsen, Modi Kramer Berthelsen, KNI-mut, KNR TV-mut nassiussillutik aallakaatitassiortut. Qujanarlu aamma innuttaasut ilissi isiginnaariat livera ataqqinnillusi taamatut isiginnaartitsigassi. TikTokereq Mathias Petersen. Qujanarujussuaq, ilumoortikkakkit Kalaallit Nunaanni isiginnaarsinnaanngortillugit. Malinnaarpit. Tassa Avannaata Qimussersua 2026 naammassivoq. Kingulleq tikikkiartorpoq Mikili. Qanoq ippit? Oqaluallaqqavunga, iluatsippoq. Tassa unamminerup ilusilersornera taamaattarpoq. Kisianni tassa iluatsippoq Avannaata Qimussersua 2026. Ja. Tassa Angutimmarik Thyssen Saattuninngaanniit etsiuvoq. Anton Street aamma Saattuninngaanniit nummer to-julluni. Markus Jensen Saqqamiit tre, fire, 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 Paalu Christensen Tasiusamiit nummer fire-uvoq, nummer fem-iulluni Ilulissaniit Jonas Christensen. Taavalu Saqqaminngaanniit Andreas Broberg nummer seksitut inissippoq. Syver Minik Olsvig Svendsen. Otte Uno Jensen. Ni Miki Milan Mathiussen aamma Ilulissaninngaanneersoq. Aaron Zachariasen 10-uvoq Nuussuarminngaanneersoq. Erneeraq Jeremiassen Aasianneersoq nummer 11-iulluni. Svend Peter Petersen Saattuninngaanniit 12-itut inissippoq. Pavia Siegstad Aasianniit. Kangaatsiamik. Kangaatsiaminngaanneersoq 13-iuvoq. Isak Siegstad Aasianniit aamma. Nummer 14-iuvoq. Taavalu Christian Johansen 15-itut inissippoq. Salik Mølgaard Broberg Qeqertarsuarminngaanneersoq 16-iuvoq. Anders Broberg aamma Qeqertarsuarminngaanneersoq 18-iulluni. Miki Carlsen Niaqornaarsumminngaanneerpoq. 18-itut inissippoq. Taavalu Miki Carlsen. Miki Carlsen Nuussuaq. Nuussuarmiuuvoq Miki. Nuussuarmiuuvoq? Nuussuaq, aap. Aap. Taavalu Ole Hermari. Ole Hermari Niaqornaarsumminngaanneerpoq. 19-iulluni inissippoq. Taava Saakkoraat Zeeb Qeqertarsuarminngaanniit 20-tut inissippoq. Oleeraq uppernanngitsoq 18-iminngaanniit nummer 21-uvoq. Taavalu Salik Jeremiassen Aasiaat nummer 22-lluni. Karl Frederik Lerch nummer 23-tut inissippoq. 24 taannartaa paasinngitsoorpara kinaanersoq. Aqqalu Brandt, Aqqalu Brandt Qasigiannguit. Taava 25 Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanniit. Taavalu Nuka Olsen taanna 26-aasoq. Sannguttoorsimasoq uninnangajakkaluarluni ingerlaqqissimavoq. Taanna 26-tut inissippoq. Ja, Avannaata Qimussersua 2026 Qasigiannguani ingerlanneqartoq, tassa maannakkut naammassisimalerpoq. Suliarujussuaq naammassivoq. Kisianni maanngaanniit killinngilaq, aat. Tassa ilumoorpoq, suliarujussuaq naammassigaluttualerpoq, naammassissuarput, angerlamut tamarmik apuussimalerpata. Taannalu aqagumiik assartuineq umiarsuit marluk atorlugit, Arktisk Kommando umiarsuit marluk atorlugit aallartissaaq. Ja. Qujavunga maamut Qimussertartut Kattuffianni ikiuuttunut tamanut. Tamaviisa quttavigakka. Suu, taavalu massakkut sponsoriusut, maanga aningaasaliisimasut Avannaata Qimussersuaqarnerani. Royal Arctic Line aningaasaliisuusimavoq, Naalakkersuisut, Avannaata Kommunia, Halibut Greenland, VB Auto og Marine, Qeqqata Kommunia, KNI Arctic Sanasoq, Kommune Qeqertalik, Air Greenland, Qasigiannguit Boldklub, kiisalu Arktisk Kommando. Immikkut qujaffigilaarusuppasippoq aamma uagut aallakaatitsisuninngaanniit Mathias Petersen, taanna aallakaatitsinissaq piviusunngorsinnaanerannut qitiusupilussuaq. Suu, taamaalluinnarpoq. Taavalu una aallakaatinneqartoq KNR-ikkut toqqaannartumik tigusiffigalugu aallakaatitassiortuuvoq teknikkikkullu aqutsisuulluni Anders Bertelsen, taavalu aaqqissuisoq aallakaatitassiortorlu uanga Mutti Kramer Bertelsen. Tassanngaanniillu dronertuuvoq Jens Christian Reimer, taavalu assileeqqataasoq Allan Jeremiassen, taavalu kaajallattarissami aamma Jens Kleist Østergaard aamma tappavani mobilikkut immiussivoq, tassanngaanniillu tigulaariffigalutigu. Ilumut qujanarujussuaq aamma katersuiniarsimasunut. Ja, uanga Rosa Olsen Christoffersenimik ateqarpunga. Oqaluttuuvunga saqqummiisuullunga. Yes. Ukioq manna Avannaata Qimussersuata aallakaatinneqarnera assut aamma nuannerpoq. Taava aamma maanga Qasigiannguani ingerlanneqarnera nuannisaqaagut. Yes. Aallakaatitsineq tamaanga killeqarpoq. Sinerissami isiginnaartut qujanarpeqatigigatsigut, ulloq atorluarisiuk. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersuaqarnerani inersimasuni nummer 26-aalluni tikilerpoq Nuka Olsen, Sisimiut. Aqqutaani Kai sanngutsittaraluarluni aqqussua naammassivaa. Nuka Olsen, Sisimiuninngaanneersoq, ukioq manna Avannaata Qimussersuani nummer 26-aalluni tikippoq. Nuka Olsen, pilluarit. Aaqqissueqataasut maani Avannaata Qimussersuani. Maani assiliqataagaassuugut. Kivitsisut tamassi. Avannaata Qimussersuani ikiuuttut. Claus Lundberg, qajaatit. Hallo. Ikiuuttut, akiuuttut, kivitseqaqaavitsi. Maani assigiseqaalerpugut. Assigiseqaalerpugut, qajaatit. Hallo. Kivittaasut, ikiuuttut, tamassi qajaatit. Claus, qajaatit. Maani assigisaarta. Peter, Peter, qajaatit. Qajaatit. Lars Ole. Qajaatit, assigilerpugut. Usiarnagit. Jo, usiarnagit. Assigisaarpugut maani. Taava qajaatit, assigilerpugut. Avakkua.